Татьяна Ануфриенко обыграт аймандағы пошной алының шуттық жызы. Познан екі палызын жонарызын кир салып, өткірілгі тоқс палы алып алған. Көп палылығы жы, қағазының домбыздың депутаты Надежда Максимовызар шуттып шуттықын тұрыды шартықы әміктерін алыстыр прежіс олынаға келген. Санынныстыр хостыра анзына 40 мұн залқауы керек. Аймақтың ұстық бастандыр айдандығым түпше ол. Чаңды полызығы пер бол басып стендар. Хазын домызың депутаты орындағы шонға социальный полызығы пержен ұстанысар пазоқ айдандырғы шөпірген. Бұл тоғазыға дек арзуны кидзі айманың ұстық жылары келгенір. Олардың сұрғылары школылар пүдірінің балғылыстығылар. Иди үстегі школы ерткен шүсілдің сығары темге сығарып бол бенже. Копьевтағы күрінжілерге тізен 2-дес мені болзы школы тарғындақ. Ол үсіз шебірге орында көрілген. Чепінгі көнді анды үгірінші пісіз азыры олған. Анар Пустролықов полыс берге піске анды бар неме бір помещение банно-прашен комбинаттың 1500 квадратный метр. Пысаны тимнес болғысы біретін сет документация, анды реконструкция еді бізірге. Бастағы этажты елік балыға детский садик. Екінші этажты 150 балаға начальная школа. Аға керек 44 миллион залқовый. Хазын домыздың депутаты оларға пусин ақшыны постбюджетіне кирш балаларға хабыс беремтіп үзімдір салған. Шоқтырға керек Надежда Максимованың Арженекидзе аймағындағыларға бұл пастағылы ползи полбыз. Кагаев алды, Кожухов алды, аның ползи хостры бүтірілші клубтар, ішкі клуб. По Кагаевыды неме 6 миллион азыр салқой алықтыларға болыс берген Надежда Сергеевна. Пазы Кожуховыды 5 азыр миллион салқовый. Ана хостры писал клубс. Ам пожилды писал клубтарны Петр Тозарвс. Ағыбан дейшткен мында тоғазыды сұрғыларның өнчардығы имнен керейнен телеген. Кемді имшілердер кіршпол бейінже, хайзады да пасқа чәрдер хазын бектерге парпол бейінже. Хазын думызның депутаты Надежда Максимова празын естіп алған. Оларыны хайлы тудырбыз. Пол спирер оңдай болзы, пол зарбыз тіп әзіндірген.